पाउचेदी यंफम ओइबा मरोइबा पाउ खरा अपडेट तौजरी NSCN-IM की केडर मंगागी मरी-माखोंग takpa ngmbada NIA na reward pigani Laothokkhre kumja sok lising ani taramapan ge me ki tang kun gama thoida NSCN-IM na Arunachal Pradesh ki Tidap district ki manung chanba pangsum thong maya da ambush chathabada Tripura ki Konsa constituency ki MLA Tirong abo amadi mahak ki machanupa yauna mioi taraga mathoi hat ki bada chenaba NSCN-IM ki mioi mangagi mari-makhong aiba ngamba mioi singda NIA na mi amada lupa lak ani dagina lak ahum phabugi case reward pigani aina Laothokkhre makoi sing adu NSCN-IM Samsung Battalion ki Commander Lieutenant Colonel Abem Ukhrul daki NSCN-IM ki Captain Victor Tangkhol Major General Epsilon Tangkhol Arunachal Pradesh daki Rabi Wangno amadi Myanmar daki James ki Wangne atopa pau amadana BJP ki veteran leader Jaswant Singh Leikitre Hanagi Union Minister Oiramba amadi BJP ki veteran leader amachu Oiramba Jaswant Singh hasi masagi dhamo yelina amadi ki Leikitre mahak masagi chahi marfugani thoi shukre mahak leikidabada Bharat ki Prime Minister Narendra Modi Defense Minister Rajnath Jauna atai lusingba kyana awaba phongdokkhre NPN ki lengakta Reshuffle tawbada tonganba party dagi minister oina khalak libasi Rajya Sabha mikhalda BJP ki mirekta sagutkibagi manapi bani khalli Sushant haukiba tangkun mari da NPN lujingba lengak asiki Reshuffle tawkiba aduda tonganba party dagi minister oina khalak labasing asi MLA oibadagi kathoktuna amadi masagi party thadoklamlaga haukiba Rajya Sabha ki mikhalda lengakna puthokiba BJP ki mirepta sagutkibagi manapi bani khalli aina Khurai Kendra ki MLA Sushant LS Jaimana phongdokkhre wafam asing asi Manipur Water Supply Project ki makhada Khurai Chajol lekaida packet kadaba water supply scheme ki ure Yumthangnabagi thoromda phongdokhibani thorom adu da mahakna haikibada minister Laothokkhre sing asi matik chada badegini aina khanbagi mahuta worker sing irang honbagi phibam ta lakpa asi ikai ningai ni aina phongdokhe New Development Bank ke senthang makhada packet kadoriba project asi ki manung channa 0.6 million liter ki overhead tank amasung pump sing arrangement jawba 0.2 yawba million capacity ki service reservoir sagadori urep Yumthangnabagi thorom aduda mahakna makha taraduna phongdokibada MLA humpo minister oiba yaba nate minister piragana harauba pidragana sawbagi chatnabi asi thadoknaba phai haike miyam ki chakot thorang ki thabok paikhatpada politics ki akuba yengna ayat papirakdaba yawdaba nate Khurai Kendra asi chief minister ki Kendra ki hek thangna na leibada natana Khurai Kendra da chakot thorang paikhatpidaba leibak thibane chief minister ki Kendra da thoina kanadaba tawbatabu Khurai Kendra da kanakadaba laklaba phawbada angam thousingna semge anga Kendra da aduma hawkiba kaya amani haina pendaba phongdokhe chief minister amasung minister ki pham munari bi muching munabiyu tawbatabu Khurai Kendra ki development program di matik chana apiyu handak nongna minister wasak lawkhrabasing asina Khurai Kendra ki chakot thorang da ahianba mi eng changpirakani aibagi mahaki maikidagi chawna thajaba lei haina mahakna phongdokhe Reshuffle ki Mayokta BJP Heirok Mandal na protest Toukhre handak ki Manipur lega ki minister Reshuffle adugi Mayokta Heirok BJP Mandal na miyam ga loina na protest tawkhibaga loina na MLA Dr. Rajesh Yamna Manipur gi amadi Heirok Kendra gi yai phana lorokpa phirepta BJP Heirok Mandal na mapung phana sahotkani haina warep lawkhre ngasi gi mifam aba pangthokton lawkhiba warep na BJP Heirok Mandal gi maikaidagi chief minister N Biren bo khamthang waruba khamthengna waruba wafam kya yawre warol sing aduki samlapo wafam de hojiki Manipur gi political scenario asida house ki leader oiba chief minister N Biren na magi cabinet minister singpo sindok sinjin tawduna Reshuffle tawriba asit laingak mara chetnaba nate hena dum BJP haripa party asit lamdam asidagi muthanaba honaba oina thokani haiba yawre nakalamromda Sushant Singh Rajput ki Misiga mari leinaba drug ki case ta Chennaribasinggi mobile phone NCB na Fajinkhre Bollywood ki actor Sushant Singh Rajput ki Misiga mari leinana thigalakpagi saruk ama oina aina jadaba drug sinapagi matangda narcotic control bureau na thigalakpagi saruk ama oina Bollywood ki saknarabe actress Deepika Sara Ali Khan amadi Rakulpreet Singh ki mobile phone sing Indian Evidence Act ki makhada Fajinkhre Bollywood ki film industry da khwaidagi maming leirabe Deepika Padukone bongarang NCB na pung taruk lom uhang pahong chathake source asigi matung ina actress asigi uhang pakhumda NCB na pendaba kaya laibana mahakbo amuk hana samon tharaba yari aire Deepika Padukone Sara Ali Khan amadi Sarda Kapurbo ngarang NCB na tongan ba uhang pahong chathake aire panbajabadi NCB na Bollywood ki music asi Sushant Singh Rajput na Jun taraga mari da laikitraba matung tha hum leiraga ya sakrabadi bo drug mari leinana uhang pahong chathabada male makhoi ki maming palakhibane Deepika Padukone amadi Sarda Kapur ki maming asi Sushant ki talent manager Jaya Sana WhatsApp ta chat tawnabagi history yengbada phangkhibane adubo Sushant Singh ki imung manung nadi drug ki matang asi Mumbai police kumna case asi bo na thaina bo khotnabani aina pendaba phongdoklibane drug ki case asi ka mari leinana hojik phobada mioi taragani pan phagat khre aire
Nakalamoromda Macha Layengnaba sel Yumthangnabagi Angang Hurallaga Yollamba Police na fakhre. Soinaiduna leiba Macha Layengbagi damak nupi amana Yumthangnabagi Angang Hurallaga lupa lakh ahum makhaida Yollamle aire. Jharkhand Police na pung taraganithoi gi manungda case asi solve tawduna angang amadi paisa phangba ngamkhre aire. Loinana thaudok adu de Chennariba mipum khudimmaksu fakhre. Thaudok asiga mari leinana DSP Pawan Kumar na hai Sedgauda Police Station ki manung channa leiba Gaolaba sti ki Vikas Raja ki sahi ama makhai suba masa Reshuffle Kumar sakang dapa mioi singna huran ki bani haire. Police na thaudok asi aksina lobaga loinana khudakta action lokpa hauke. Police na thibo humba ki thabak chatharingaida Yumthangnabada leiriba Babli Kaurbo Singh ki amadi khudakta Babli Kaur amadi Nitu Kaur police na phake. Police na interrogation tawba matamda angang adu Bagantra da leiba matai manau Manjit Singh amadi Prabhajit Kaur Elai Simi da lupa lakh ahum makhaida Jonthuki haina tamkhe. Madugi matung police na khudakta angang adu Golmori da leiba Prabhajit Kaur gi mapam dagiri ko tawkhe bani aire. Police na interrogation tawba matamda Babli Kaur na haike mahaki masanupa adu soinaiduna lei mahaki soinairapa masanupa Layengnabagi nakta paisa Leitabadagi maramna angang adu Hurallaga Yollambani amadi madudagi phanglakpa paisa aduna masanupi Nitu Kaur da sinnakibani aire. Jamshedpur ki Sedgauda Police ki thaudok asiga mari leinana nupi ahum amadi nupa ama phaba ngamkhe. Loinana case paisa oina lupa lakh ahum amadi angang jonbagi agreement paper su phangba ngamkhe aire. Nauno wasak lokhiba mantri mangana pugadaba department Singh Toukhre S Rajan Education ti Cadre Pradana CAF and PD Puragani. Thasi ki kunmari da nauno wasak lokhiba minister manga Sri S Rajan, Sri Lokhoi, Sri Balte, Sri Sadebarda amadi o henari na pugadaba portfolio sing pikre. Si minister na home personal planning revenue amadi ate minister sing na paidaba sing chief minister na pairagani. Mantri mangana pugadaba phamsing di S Rajan na education fishery kada Bongjakin Baltena Tribal Affairs and Hills Transport GAD Oinam Lokhoina Agriculture, Veterinary and Animal Husbandry and Tourism ne. TI Sadeberdana Consumer Affairs, Food and Public Distribution Law, Legislative Affairs, Labor and Employment, Okram Henarina Mahot Social Welfare Cooperation ni Aina, Chief Secretary Dr. Rajesh Kumar na Thokpa notification da palle. Aru the contents ng asigi maru ba khara si papautam dari pamani local news YouTube channel amadi Facebook page asidegi yang biri bupuna bupata ka chari loinana channel asina tom da kana rabadi subscribe like and share to ba ka hignu puna mapo amuka na thagachari.